Horas ma di hita saluhutna. Barita na uli hata ni Debata na gabe turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma sian Evangelium Mateus bindu 14 ayat 13 sahat tu ayat 21. Songon on ma didok hata ni Tuhanta, tapaihutihut ma di bagasan rohanta ganup. Alai umbege i, borhat ma Jesus sian i marparau tu luat na lungun, punjung sasadasa. Jadi umbege i natorop, mardalan tur ma nasida sian angka huta i mandapothon Ibana. Dung ro Jesus sian i, diida ma halak mansai torop. Jadi asi ma rohana mida nasida, dipamalum ma angka na marsahit na di nasida. Alai mareak bot ari, didapothon siseanna ma Ibana, angka ninna ma: Halongonan do dison, jala na bot ne ma ari, pamuli ma natorop i. Asa laho nasida tu angka huta manuhor sipanganon. Alai didok Jesus ma tu nasida: Ndang pola laho nasida, lehon hamu ma nasida mangan. Dung i ro ma hata nasida: Holan lima roti dohot dua dengke sambing do hupeop hami dison. Alai ninna ma: Boan hamu ma i tu ahu. Dung i didokkon ma natorop i hundul di duhutduhut. Ditiop ma roti na lima dohot dengke na dua i. Manaili ma Ibana tu ginjang laho mamasumasu. Dibagi roti i, diparlehon tu angka siseanna, asa nasida mangalehon tu natorop i. Jadi mangan ma saluhutna, jadi bosur be ma. Dung i dipapungu ma angka ebaeba na lobi i, gok 12 ampang. Alai anggo natorop baoa na mangan i arga 5.000 do, so padohot angka parompuan dohot dakdanak. I ma sahat ni hata ni Tuhanta. Di hamuna angka dongan sahaporseaon, aut sugari disungkun hita saonari, mulai mandigan ma ho gabe porsea di Jesus? Tontu dohononta ma ra alusna, dung mulai marroha ahu, dung mulai sikola minggu ahu, nga diajarhon tu ahu asa porsea tu Jesus i. I ma ra alusta. Alai angka amang inang, molo taparrohahon di hita nuaeng, boha do tutu seiring perjalanan ni umurta i, lam matoras umurta, lam dewasa hita, boha do tutu lam matoras do nang haporseaonta? Sotung do di tingki holan dakdanak i hita porsea. Ai molo taida nuaeng, jauh lebih berbeda do nuaeng pos ni roha ni ianakhon dohot pos ni roha ni natoras. Molo taingot di tingki dakdanak hita manang di sikola, ndang hea hita merasa hurangan tu natorasta. Ala porsea do hita natorasta i punya uang yang banyak. Jadi ketika kita meminta uang sekolah, uang ini, uang buku, lain sebagainya, porsea do hita singkop paradeon ni natorasta i tu na tapangido i. Ndang hea hita merasa ganggu, ndang hea hita merasa khawatir. Ketika kita minta, pasti Adong do di dompetna i manang di poro-porona i. I do umbahen angka amang inang, digombarhon Tuhan Jesus manang ise na naeng masuk tu harajaon ni Debata, ingkon marroha songon dakdanak, ninna. Lapatanna songon pos ni roha ni ianakhon tu amongna, songon pos ni roha ni anakhon tu inongna, tidak pernah merasa khawatir, tidak pernah merasa sangsi. Songon i ma nian pos ni rohanta, haporseaonta maradophon Amongta i, Bapa kita yang di sorga i. Alai boi do sian hita manang na sian halak Kristen mandok, ketika anaknya meminta, "Amang, Pak, Mak, kalau boleh saya tamat SMA, kuliah mau," ninna. Olo do natoras mandok, "Ai na so tanda ho do dirim. Pendapatan ni amongmu pe pas-pasan do. Songon dia ma baenonku ho kuliah? Songon dia ma ho marsikola timbo? Ago emang ago belo tamat SMA i." Boasa masa na songon i? Karena kita sudah lebih mengukur kuasa Tuhan. Kita sudah mengukur kemampuan kita berdasarkan logikanta. Ndang porsea be hita tuk Debata paradehon na ringkot disi. Gabe tadok ma, "Tak tahu diri kau, Amang, tak tahu diri kau, Inang. Taunya kau berapa pendapatan mamak, bapak? Pas ho ma cita-citami." Itu kan sebuah menggambarkan bahwa kita sudah khawatir, bahwa kita tidak yakin lagi akan pemberian Tuhan di bagasan ngolunta on. Nah, hamu angka amang inang, songon i ma na taida di bagasan turpuk jamita on, boi dohonon murid-murid itu sudah beberapa lama mereka bergaul bersama-sama dengan Jesus. Jala di mata nasida dibereng tangkas boi Jesus patupahon angka mujizat. Jala di turpuk on didok dipamadu ma ragam ni angka na marsakit. Alai ternyata ndang adong parbue ni haporseaon nasida. Ndang adong pos ni roha nasida tu Jesus naung rap dohot nasida. Sian dia ma ibotonta, tadok nangkaning, dung bot ari, ro ma sisean i mandok, "Pamuli ma Tuhan, Guru, angka na torop on, ai halongonan do, ndang adong dison sipanganon." Alai ro Jesus mandok, "Lehon ma nasida mangan." Dung i ro muse sisean i mandok, "Bagaimana jadinya? Ai holan dua do dengke lima roti di tangannami. Boha ma parjadi ni on? On halongonan. Dari mana kita mendapat sebanyak makanan untuk sekian ribu orang yang hadir ini?" Mereka sudah lebih mengandalkan kali-kali matematika. Mereka sudah mengandalkan keadaan. Padahal di lambungna do Jesus yang sudah beberapa kali melakukan mujizat di mata nasida. Alai mago do pos ni roha i. Mereka lebih cenderung berkalkulasi berdasarkan logika, berdasarkan keadaan di tonga-tonga ni halongonan i. Ai ndang na so diboto Jesus, angka amang inang, ate. Ai molo didok Jesus lehon ma nasida mangan, ai ndang na so diboto Jesus seberapa banyak roti, seberapa banyak ikan yang mereka miliki. Apalagi muse tempat i halongonan, dari mana mereka mendapat makanan untuk sebanyak 5.000 orang? Ai ndang na so diboto Jesus i. Alai persoalanna nuaeng, boha do tutu? Porsea dope angka sisean on tu Jesus naung rap dohot nasida, na boi mambahen halongangan, na mapitung marnida, na pampang boi mardalan? Porsea dope nasida disi? Manang holan sebatas sesaat? Ai sotung do, angka amang inang, haporseaonta pe songon i. Haporseaon yang sesaat. Songon dia ma haporseaon na sesaat ketika kita melihat, ketika kita hadir di gereja, ketika kita mendengar firman Tuhan, oh, tutu ba Tuhan, porsea do ahu. Alai ketika kita pulang kepada keadaan kita, kita melihat situasi, waduh, bagaimana ini? Songon dia ma Tuhan? Nah, itu yang murid-murid itu mengatakan, halongonan do on. Suru ma mulak. Ndang adong na boi tarpatupa dison sipanganon. Memang benar. Kalau dari segi kondisi keadaan tempat, tidak mungkin di situ ada makanan untuk mencukupkan 5.000 orang. Alai ro Jesus mandok, lehon mangan. Dari mana? Kata murid-murid, hanya dua ikan, lima roti. Lehon tuson, letakkan pada tangan saya. Buat tuson. Lalu ketika murid-murid itu memberi dua ikan, lima roti, di situlah kuasa Tuhan terjadi. Ternyata apa yang mereka pikirkan, yang hanya dua ikan dan lima roti, marhite tangiang ni Jesus, gabe boi singkop, gabe boi tipak. Angka amang inang, aha do na naeng dohononna tu hita? Unang pangasahon gogomu, unang pangasahon kalkulasi matematikamu mangantusi ngolu on. Tapi ketika Yesus mengatakan, "Bawa ke sini, letakkan di tangan Tuhan." Molo olo hita mameakhon, manompashon pergumulanta i, manompashon kesulitanta i tu adopan ni Tuhanta i, lihat, yang sedikit itu pendapatan kita i, na boi do pacukupon ni Debata nuaeng i, pasingkophon las ni roham. Alani do huboan nangkaning angka amang inang, boha do haporseaonta dung lam matoras umurta? Boha do hita mengimani firman i di bagasan kehidupanta? I do umbahen na hudok angka amang inang, adong do dua ibadah. Ibadah seremonial, inilah mendengar firman Tuhan. Lalu kita lanjutkan dengan ibadah kehidupan. Mempraktekkan firman itu di dalam kehidupanta. Molo didok di bagasan sadari on, lehon mangan, sekalipun dari segi logika hanya dua ikan, lima roti. Tapi di situ ada kuasa Tuhan yang bisa merubah keadaan, merubah kondisi pada waktu itu. Asa marhite i ma angka amang inang, kita disapa, kita diajak. Maukah kita meletakkan persoalan hidupmu tu tangan ni Debata? Manang sai tahomolhomol nuaeng i pergumulanta i, karena kita merasa Tuhan tidak mampu merubah i. Ai toe ma sai ditangiangkon pe annon songon be songon on nama, ninna kan. Tetapi ketika Yesus berkata, "Bawa ke sini," boan ma tuson, ternyata laos disi do jumpang haluaon na luar biasa, na so dapot niantusan ni pingkiran, na so dapot niantusan kali-kali matematika. Dipatupa Debata. I do umbahen angka amang inang, hata ni Debata di Jesayas i, ndada pingkiranmu pingkiranku, ndada dalanmu dalanku. Anggo sarupa nama pola pikirta tu pola pikir ni Debata, ngapain kita berdoa? Ngapain kita capek-capek hadir gereja? Tapi karena kita butuh pertolongan, ndang tarula hamu agia sada molo so mardonganhon ahu, ninna Jesus. Murid-murid itu tidak bisa melakukan apapun ketika mereka lebih mengandalkan pikirannya, ketika mereka mengandalkan kali-kali matematikana, mereka mengandalkan situasi halongonan, tidak akan ada perubahan. Alai ketika mereka melibatkan Tuhan, ketika mereka menyerahkan apa yang ada pada mereka itu, di situ Tuhan berkarya. Jala ndada holan i angka amang inang, hea do taingot tahe sada ina na mabalu na di Sarpat i, di na laho si Elia tu jabu ni ina na mabalu na di Sarpat. Karena pada waktu itu musim kemarau selama 3 tahun, ndang adong be jumpang sipanganon, ai ndang tubu be suansuanan. Alai adong ma sada ina na mabalu disi, didok ibana, o inang, lehon jo tu ahu saotik topungmi dohot miakmi, baen jo, damang, ninna, saguru ni Debata na mangolu. Ndang holan saotik nama topungku dohot miak. Na marsobansoban do ahu, ninna ibana. Dung i lompaonku ma, dung i mangan ma ahu dohot anakku na sasada on, habis i mate nama hami, ninna. Ai so adong be sipanganon. Dia melihat kondisi itu tidak ada lagi kehidupan. Alai ro si Elia mandok, patupa ma inang, ninna. Dung i ketika seorang janda itu mau diatur oleh firman Tuhan, olo ibana mangulahon na nidok ni si Elia i, laos disi do dipatupa Debata hal-hal yang di luar jangkauan pikiranna. Ai didok miak na diguriguri dohot topung i tidak pernah kehabisan sampai datangnya musim hujan. Asa hape angka amang inang, di haunduhonta i do, di haoloonta i do. Ketika kita mau melepaskan beban kita, ketika kita mau meletakkan itu di tangan Tuhan, lihatlah, marragam do cara ni Debata laho patupahon i. Alani angka amang inang da, ini anak-anak kita ini saya bilang selalu, jangan kau hebat merasa sudah tamat SMA. Bilang sama bapak mamamu, harus kuliah, bilang. Jala dohononmu angka inang da, sotung didok ho ndang adong hepeng. Memang toho do hea da musu nari ndang adong hepeng. Alai ingkon berani do hita mandok songon nidok ni si Abraham. Ketika Ishak bertanya, "Bapa, di sini sudah ada kayu bakar, di sini sudah ada api, di mana korban yang harus kita persembahkan?" Ro si Abraham mandok, "Pos roham, Tuhan menyediakan." Boi do ho amang inang, bereng jo ganteng-ganteng ni anakmuna on dohot borumuna on. Mampu do ho mandok songon i, pos roham inang. Paradeon ni Debata do asal marburju ho. Asal tangiangkon omakmu bapakmu. Bertorek labora ho, berdoa sambil bekerja. Ingkon barani do hita mandok songon i. Molo sai berkaca do ho tu keadaanmu, kondisimu sisean on, tempat ini tempat sunyi, tagambarhon ma tempat sunyi, ekonomi yang pas-pasan, pendapatan yang tidak ada. Bagaimana mungkin bisa 5.000 orang makan dari kondisi ini? Jangan. Tapi sebagai anak Tuhan, sebagai orang yang beriman, sebagai kita yang sudah disebut orang percaya, tegak berdiri, imani, dan sambil amang inang berorek labora, berdoa sambil bekerja. Ada-ada saja nanti cara Tuhan mangalehon pasupasu i. Sasintongna, molo tabege angka ompunta na jolo luar biasa do haporseaonna. Ai didok nasida do songon on kan, banyak anak, banyak rejeki, ninna nasida do tong. Alai nuaeng mungkin ra nga tahu, nga mulai ragu hita kan. Banyak anak, banyak pengeluaran, do ninna kan. Sebenarnya anak-anak kita ini, mereka itu punya rezeki masing-masing. Porsea do amang inang disi? Anak-anak kita ini, mereka berbeda-beda. Mereka berbeda di situasi, di kondisi ekonomi kita, tapi yakinlah, ada-ada saja cara Tuhan pasingkophon i. Tentu inilah makna firman Tuhan kita dengar hari ini. Bagaimana mungkin dua ikan lima roti makan 5.000 orang, kalau lagi segi logika kita, segi keadaan, bagaimana ini? Haru molo marpesta kan amang, pintor tabaen do kalkulasi, sadia na diundangmu, 1.000. Hombar tusi ma taparade sipanganon kan. Tapi ini cara Tuhan itu tidak seperti itu. Bahkan didok dison, ikan, lima roti, kalau kali matematika 10. Tapi kali-kali iman, dua kali lima, 12. Boha jadina? Jadina itu kenyataan. Ai molo matematika, amang inang, mandok dua hali lima 10 do. Alai hali-hali haporseaon mandok dua hali lima 12. Ai lobi 12, ampang lapatanna bagi Israel itu angka 12 itu angka sempurna. Singkop luar biasa, marlobi-lobi. Ndang soal 12 ampang i. Tapi berkat itu singkop, cukup. Tidak kurang, bahkan lebih. Porsea do ho, amang inang, disi? Sekali lagi ya, jangan andalkan logikamu. Saya tanya anak kita ini, ada yang tamat SMA, ada kelas 2. So tung sabar ho, holan tamat SMA ate. Amin, amang inang. Amin. Udah, porsea do hamu. Makanya ada firman Tuhan memotivasi kita. Sugari nang hata ni Debata, amang inang, ai boha be do ate. Bayangkon jo da. Hita halak Batak luar biasa do pengeluaranta. Molo au kadang-kadang berhitung, berkalkulasi, bayangkan kan, molo sude tadohoti punguan marganta, sian marga niba, marga ni inanta, sian simatua ni boru niba, opat. Arisan ini, arisan on, pesta on, pesta on, apalagi halak Batak kan sude do pesta. Tubu mangan, malem tumpak. Tardidi mangan, lehon tumpak. Mangkatindangkon haporseaon, mangan, lehon tumpak kan. Martumpol, buat boras, kawin, mangan. Kan i do kan? Mate, mangan. Mangongkal holi, mangan. Papindahon saring-saring pe, mangan. Ai kan molo takalkulasi jo angka amang inang. Dan luar biasa do sasintongna huaso ni Tuhan i. Ketika kita berkali-kali, 10.000 do pendapatanku, tapi luar biasa sosial yang harus tambah muse sian gareja, tingki les, ujungna marhubut-hubut kan. Jadi itu dia muse gitu kan. Alai hudokkon ma tu hamu. Ai hea do hurangan hita tahe, pola ingkon gabe sundat hita marpesta, pola sundat hita tahe laho tu arisan, tu punguan marganta, holan alani na mangalehon angka tumpakta i, hita mambotosa rupani sadia talehon. Ai ndang tung adong pola huboto halak Batak alani na mambahen arisan dia ndang mangan be, ndang adong. Ya. Alai songon i ma huaso ni Tuhan i patungkon sude. Ai yakin do au ra, sugari tadohoti mulai minggu pertama, satu minggu terakhir, hona na martangiangan do ra hita torus kan. Molo tadohoti opat, opat minggu do sabulan kan. Partangiangan marga on, partangiangan marga on, hula-hula, boru kan. Nuntu bete. Molo dua hali sadari partangiangan kan. Papungu pelean do hita disi, maliuran do hita disi. Molo pesta i muse tingki les do. Tapi begitulah kuasa Tuhan, naeng nonok angka amang inang, mari kita belajar sian i. Be tutu. Anggo markalkulasi au, boha ma parjadina on, cukup on. Alai ndang taboto songon dia cara ni Tuhan i. I do naeng dohononna dua ikan lima roti cukup. Seberapa banyak pun, sedikit apapun pendapatanmu, letakkan di tangan Tuhan, maka Tuhan akan mengatur sesuai dengan porsinya masing-masing. Alani do ingkon pos rohanta disi, ate angka amang inang. Jala didok nangkin turpuk on, 5.000 baoa do. Ndang dok dope angka boru-boru sasintongna. Molo tabaen kalkulasi nuaeng di gareja, on godang do boru-boru na hadir sian baoa. Jadi molo 5.000 baoa, yakin do au adong 10.000 muse boru-boru dison. Asing dope dakdanak kan? I do da, pasti do dibuat dakdanak. Ai molo di huta nami angka amang inang, molo marpesta, molo diundang rupani 50 halak, ingkon paradeonna do 150, alana boanon do ni anakkonna dua. I do da, ndang mungkin so mangan i kan. Jadi ingkon diparade do molo di huta nami rupani. Ai boanon ni inanta i do anakkonna dua, anakkonna tolu kan. Jadi molo 50 diundang, ingkon diparade do 150. Jadi molo dison didok holan baoa do na dihitung, berarti ada lebih 10.000 orang. Songon i ma rupani kuaso ni Tuhan i. Patungkol angka na ringkot di ngolu ni angka na porsea di Ibana, asa olo hita meletakkan, letakkan di tangan Tuhan. Paloas Debata. I do umbahen na didok Toda-toda 5 i, marhaposan tu Jahowa ma ho sian nasa roham jala unang marpangunsandean ho tu pingkiranmu sandiri. Sai tanda ma Ibana di nasa dalanmu, asa Ibana paturehon. Di Toda-toda 5 santongani. Asa Ibana paturehon. Paloas Debata paturehon, amang inang. Ulaonta memang adong do di hita didok Debata huaso mangula. Tapi biarkanlah Tuhan di situ bekerja memberkati. Demikian juga kepada anak kami yang di sini, ya. Kalian akan mau memasuki dunia yang penuh dengan berbagai tantangan. Kalian akan memasuki dunia yang penuh berbagai-bagai kesulitan. Tapi di jalan sulit itu, kadang-kadang justru di situ Tuhan berkarya, bekerja. Ai ndang hea Debata mangula ndang holan tingki aman-aman, ndang pola i. I do ma ketika jalan sulit i do, di situ kadang-kadang Debata mangula. Hea do tahe hamu barita anak kami jejak kaki itu. Jejak kaki itu kan seorang yang sedang berjalan dua orang. Mardalan ma nasida na dua halak i. Hape pas di jalan yang sulit itu hanya dua kaki jejak, dua do. Bah, ai di dia do nuaeng donganku na sada nai, boasa so tarida be jejak ni kaki on, ninna kan. Ternyata, amang inang, jejak kaki yang nampak itu adalah kaki Tuhan Yesus. Karena kita sedang digendong di jalan na sulit i. Tontu holan dua ma kaki na jejak na tarida. Songon i do. Manang hea dibege hamu barita Ompa Kristus menggendong Kristus. Ini ceritanya. Adong ma sada dakdanak marumur 12 taon. Laho disuru omakna manaron undangan tu bariba ni sungai. Hape putus jembatan hatiha i. Didok ibana ma tu penjaga ni pintu ni jembatan on, "Bapa, tolong ma jo, pataru ma jo tu seberang an, ala ingkon ringkot, ingkon sahat undangan on tu tulangku na di sabola disuru omakku." "Antong molo songon i beta ma, huompa ma ho," ninna. Jadi diompa amanta si jaga pintu jembatan on ma ibana, nga putus jembatan, diompa. Boto hamu angka amang inang, dung diompa ibana, dung dilangkahon simanjujungna, bah, lam borat, lam borat, lam borat dakdanak na diompana on, ai baru nai. Ai dakdanak na diompana on, boasa lam borat, lam borat. Satonga dalan nga hira na so mampu be amanta on mangalangkahon simanjujungna, ala borat. Na diompa on, hape sai dibereng ibana tu ginjang dakdanak na diompa on. Ai boasa borat on. Songon i ma ujungna, dipaksahon ibana ma mardalan, dipaksahon ibana. Nga sampe so rap hian ibana, sahat ma ibana tu seberang, dung i tor mangalompat ma dakdanak i. Dung i ndang hea be. Dung i ro ma sada natuatua mandok, "Sudah kau antar anak itu?" "Sudah, Pak." "Alai boasa nangkin lam borat, tangkuan tusi bah." Na boratan dakdanak i. Hape hubereng paling timbang 25 tu 30 kilo. Ai hira na 150 kilo, 200 kilo boratna. "Ai diboto ho do," ninna, "yang kau gendong itu adalah Kristus. Asugari ndang borat non i, luahonon ni aek i do ho. Ala na borat do ibana, jehot ma simanjojakmi malawan arus ni aek i. Coba seandainya anak itu kau gendong ringan, maka kalian akan dibawa arus maut. Alai ala borat ibana, simanjojakmu gabe tahan ma tu arus ni aek i, sehingga boi ma ho di seberang." Angka amang inang, boi do hal-hal na sulit dipangke Debata pahothon haporseaonta, asa manahan hita sahat tu tujungna. I do umbahen na didok umpama ni halak Batak i, sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Alai so tong pola didok hamu sahat tu Tigaras, ndang adong i, anggo sian Balige do naeng marsolu, ndang tong pola ingkon sahat tu Tigaras, na tatambai. Lapatanna, manang adong pe disi gelombang, manang adong pe disi goncangan, alai ingkon sahat do sahat tu labuan. I do dohonna, songon i ma anak kami, ya. Sekalipun dalam perjuangan yang sulit, dohononku ma sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat ma hamu sukses mangolu, sahat ma tu bontean. Ada banyak tantangan yang harus kalian jalani. Tapi seperti peribahasa orang Batak itu sama. Sekalipun di danau itu, di laut itu ada gelombang-gelombang, tapi harus sampai pada tujuan. Molo pe borat, siapa tahu Kristus sedang Anda gendong. Asa hot patmuna i taripar sahat tu seberang. Untuk itu anak-anak kami ya, tetap percaya sama Yesus. Coba dulu sama-sama bilang, "Aku percaya." Bilang satu ya, "Aku percaya." Sama bilang, "Aku percaya," bilang dulu. Setia kepada Kristus. Sekalipun, di mana pun aku tinggal, aku tetap mengikut Kristus sampai selama-lamanya. Ate, Samuel, goarmu Samuel do ba? Molo dibaen ho pe boru Melawi Bagak, so tumolo da. Ate Tio, udah. Pegang Kristus ya. Perempuan juga ya. Kalau ada laki-laki lain beragama lain manopot tua do, jangan mau ya. Harta itu yang dicarinya itu. Tapi ketika kamu melepaskan Kristus, kamu akan masuk ke neraka sesuai dengan firman Tuhan itu. "Akulah jalan dan kebenaran. Tidak ada seorang pun sampai kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." Itu ya. Pegang Kristus, setia selalu, dan percayakan hidupmu kepada Tuhan. Lihatlah, ketika murid-murid itu mempercayakan dua ikan lima roti ke tangan Kristus, di situ ada kuasa Tuhan. Percayakan proses hidupmu, cita-citamu, harapanmu kepada Tuhan. Maka lihatlah, kuasa Tuhan akan berkarya dalam hidupmu. Tuhan memberkati kita, Amang Inang. Amin.